Nalo ni nangli kedam-i? Diphu dam-iji pu. Diphu dam-i? Ma pen o dam-i? Ha, sarpi sarbura dam-i pu. Oh, komat ahem? Ha, neli muthe hem. Nangli muthe hem? Ni oso dak bidun koksi sang chithon nami. Oh, ma hadak korpi atum hadak si bidun? Oh, hadak si bidunlo. Oh, banghini veji? Banghini veji. Pipi si keponlo? Thang ponpe hala sang hem-up kethon nami pu. Sang lapen hem-up. La upso, thon nami pu. Upso ma? Upso. Oh, to. Te penang ke ante Mother Day aphan ke ante? Penang ke lapu sang nangkok avelo nelitum ke. To. Kepusi nangkoklo. Anke hongbar alom dam-i pu tangke rat akam ahai dokok ke mam ni pu pajalo. Anke dobar ni rong dodam pu tema, hongbar mobar vangjepo, rat akam nangchepaphudunpo pajalo. Ningve bem kok-i? Ningve ke dokokpo ha Diphu anke. Anke penang si ako vangthupo? Penang arni si rong dokokpo. Oh, anke hongbar ni vangpo? Hongbar mobar si vangpo. To. Ante dak Karbi Anglong adang anta la neli channel along kelang atum penang Mother Day aphan anuttin ta chesikpet nangji pu message pitha to. Ame, anuttin penang Mother Day aphan chesikpet nangji, do kami chetong thek anta chetongpet nangji, kebi kethe ta. La nelitum kachetongdun thekthe atum an ke lata arnam nangkardom pibomlo, kote rat atum anta arnam kardom pensi nelitum jokbomlo. Arnam atur dak pensi neli un an akeso ta jokbomlo, nelitum choklem chodam ta thekbomlo, la nanglitum atur dak pensi. Nanglimen kopulo? Amphu Rongpharpi. Konatsi nangli nangkelelo? Dak jo Ronghang arong, oh, Terang hem. Oh, oh, to, to.